واستغفر الله العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. إياك نعبد صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف والعامي, bermula orang-orang yang awam, yafrahu bil khawdi fil ilmi, mereka itu senangnya berbicara masalah ilmu tanpa suka mengamalkan ilmu tersebut. Idz syaitanu yukhayyilu ilaihi, dan alasan pertama syaitan itu menghayal-hayalkan, membisik-bisikakan kepada orang awam, annaka minal ulama wa ahlil fadli, bahwa engkau itu orang yang berhak berpender karena ulama dan orang yang berisi kelebihan ilmu. Rasa berhak berpender lalu ketujuh dan suka. Wala yazalu yuhabbibu ilaihi dzalika, terus menerus iblis dan syaitan menanamkan cinta dan ketujuh kepada orang awam, zalikal khawd, berpender terlalu banyak masalah ilmu tanpa berpikir mengamalkannya. Hatta yatakallama fil ilmi bima huwa kufrun, kadang-kadang saking berpender terus masalah ilmu, kadang-kadang penderannya itu membawa kepada kekafiran. Wa huwa la yadri, dan inya nang berpender kada sadar. Wa kullu kabiratin yartakibuhal ami, dan tiap-tiap dosa besar yang dilakukan oleh orang awam, bahya aslamulah, itu kalau dipikir-pikir lebih menguntungkan, lebih selamat, min an yatakallama fil ilmi la siyama fima yata'allaqu billahi wa sifatih, dibanding inya bewani-wani berpender masalah ilmu padahal kada tahu bujur. Apalagi yang dipender masalah ketuhanan, takutnya kena kafir, takutnya kena zindik, hingga orang nang berbuat dosa lawan orang nang bepandir masalah tauhid dan makrifat, tapi kada ahlinya selamat nang berbuat dosa tuh inya ikas dosa aja. Amun bapandar ini bisa bakapiran, bisa jindik. Jadi memandar masalah apa? Ilmu itu ada orangnya dan ada kitabnya. Ya kan? Oleh karena itu guru-guru itu berpesan kalau membuka majelis berkitab. Jadi kada kita nang bepandir. Iya kan? Nah lebih-lebih nang dipandir ini masalahnya ilmu nang berhubungan lawan ketuhanan. Takutnya bakapiran, baik bejinah sama sekali daripada kafir.
aslamu lahu, itu lebih selamat daripada kafir. Atau mencoba-coba bepender nang seorang kada tahu menahu nang membawa kepada kekafiran. Nah, oleh karena itu hendaklah kita kayak orang bahari, pemulaan sama sekali. Ini ilmu adalah diamalkan. Jadi kadada karangan itu kadada. Masing-masing mengikuti lawan amalan. Jadi bab syukur ada di awak masing-masing. Bab sobar ada di awak masing-masing. Bahkan semua ibadah yang disuruh oleh Allah dan Rasul itu ada di awak masing-masing. Timbulnya karangan karena ada ilmu nang sasat, nang mulai masuk. Akhirnya ulama-ulama bahari berpikir, kalau ada di karang takutnya kena berkembang nang sasat ini. Akhirnya dikaranglah kitab-kitab, terutama masalah tauhid, oleh Abu Mansur Maturidi, Abul Hasan Al-Asy'ari. Ya kan? Hingga terus menerus turun temurun. Ulama-ulama bahari mengarang mereka kitab tauhid. Itu pun kena fitnah. Ketika bubuhan falasifah yang sasat, yang mengatakan alam itu qadim. Alam itu qadim jarnya. Alam itu makhluk itu ujarnya menggiring Tuhan. Bila Tuhan ada, alam ada juga. Nang kaya bergerak gerigi, bergerak cincin. Dibahaslah oleh ahlu sunnah wal jamaah bahwa itu kada betul. Lalu dikaranglah kitab-kitab ahlu sunnah. Penderan-penderan falasifah nang sasat dibuat mereka dalam karangan mereka. Maksudnya mereka membuat ini salah, ini kada wujud. Lantaran dibuat kata-kata falasifah itu dalam karangan mereka, akhirnya ada nang mengubah-ubah sampai kesannya nang mengarang ini umpat falasifah. Sampai kayak itu kesannya, akhirnya terkenalah fitnah. Imam Fakhrul Razi dikira Sidin membahas itu membela dengan falasifah. Dan ulama-ulama yang lainnya. Itu pintangan tauhid, pintangan tasawuf. Ulama besar Abul Mawahib Asy-Syaikh Asy-Sya'rani pun mengarang bab tasawuf. Kenapa? Karena memang perlu dihitam putihkan ilmu tasawuf ini. Yang asalnya itu ada di awak masing-masing. Biar kada dikarang itu ilmu nang praktek ke praktek. Tapi lantaran sudah kemasukan nang sasat-sasat, lalu ditulislah nang bujur. Itu jin sidin kena fitnah. Dikurangi orang, ditambahi orang karangan sidin. Ada beberapa kitab sidin yang setelah itu menjadi sesambatan orang sidin.
Akhirnya ditulis lagi oleh Sidin dengan tangan. Lalu itu yang dikeluarkan. Kemudian dibaca oleh jagau-jagaunya ulama di zaman Sidin. Maka nyatalah menandatangani ulama-ulama bahwa ini kitab benar, kededa salahnya. Adapun yang itu adalah diubah-ubah adat. Nang hendak membela nang bujurnya. Nah, akhirnya lalu timbullah karangan-karangan. Jadi dasar pertama sama sekali itu amal, kadada kitab kadada. Al-Quran itu gin asalnya dihafal, kadada ditulis Pak. Cuma setelah rapat besar menghasilkan pemahaman, Nabi pernah berucap, hendaklah menyampaikan yang ada kepada yang akan datang. Termasuk di situ pahamannya Quran harus ditulis. Mun kada hilangnya matian nang hafalan, siapa lagi nang tahu di Quran, lalu ditulis. Kayak itu juga kita timbulnya apa? Nah, kitab-kitab pulang banyak pulang nang sasar. Oleh karena itu hendaklah kita bepadar masalah ilmu, jangan lupa. Ini umpatan juga. Akhirnya yang mau ubah hukum tak. Apalagi masalah tauhid. Tauhid. Maka umpat-umpat dua bepender. Ya nang tersalah. Iya. Kada bujur karena ada makbil dari kitab yang mu'tamad dan mu'tabar. Terus wa innama sya'nul awam, hanya sanya gawian nang bagus lawan orang nang awam, al istighalu bil ibadati, imbah dapat ilmu ba'amal, selesai. Ya kan? Ya kan? Adapun masalah hukum itu nang ahlinya bepender. Mereka bependernya nasan, ada dalilnya. Kitab ini, kitab ini, kitab ini. Kenapa harus kitab ini, kitab ini, kitab ini? Karena kada kawa melewati ulama. Kada kawa langsung mengambil Quran dan hadis. Kada kawa. Harus dan wajib lewat ulama bidang hukum. Oleh karena itu, apabila ada masalah, ulama itu rapat mencari nas dan dalil. Nang ahlinya yang mencari nas dan dalil. Nang beolah nas dan dalil itu nang ahlinya tentang Quran dan hadis. Lalu kitab ini begini-begini, kitab ini begini-begini. Kedada orang bahar itu Qurannya ini, hadisnya ini langsung kedada, pasti ulama. Oleh karena itu cirinya ahlu sunnah wal jamaah memakai ulama. Ciri. Jadi artinya cirinya ahlu sunnah wal jamaah bermazhab. Apabila kada bermazhab, kada ada ciri. Datu kelampayan mazhab Imam Syafi'i. Terkhusus di Kalimantan Selatan banyak nang bermazhab Imam Syafi'i.
Imam lain Imam Maliki, imam lain Imam Ahmad bin Hambal, imam lain Imam Abu Hanifah. Empat inilah ulama yang diberi Tuhan kelebihan hawa dan sanggup memaham Quran dan hadis. Hawa mereka sanggup dengan kekuatan yang diberi Tuhan, yaitu kepintaran. Dikaranglah oleh mereka kitab-kitab yang pendapat mereka itu dituangkan dalam kitab tersebut. Terlahirlah mazhab Imam Syafi'i. Artinya ini beribadat lurung ulama yang dinamakan Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. 4 situ. Nang kita ini bungul kertauku memaham Quran kada bisa, memaham hadis kada bisa. Ada nang ahlinya Siapa mereka nang di bawah ini? Ya lahirlah Ibnu Hajar, Syekh Ramli, Imam Nawawi, Imam Rafi'i. Mereka ulama-ulama besar yang dianugerahi oleh Allah. Kita mau umpati aja lagi, kada bisa maulah hukum lagi, umpati. Oleh karena itu sabilal muhtadin, datang kelampayan, berkata Imam Nawawi, berkata Imam Rafi'i, adalah pendapat Sidin. Karena ada lagi menggiring aja lagi. Telah berkata Syekh Ramli, telah berkata Ibnu Hajar Al-Haytami, dan lain-lainnya. Di dalam Sabilal Muhtadin, karangan Dato Kelampayan. Artinya kadada pendapat itu dari Sidin. Sidin mengambil dari guru besar Syekh Sulaiman Qurdi. Masalah itu sampai beliau bergelar dengan Tuan Al-Banjari itu. Nah, ulama-ulama nang kaya ini matian basisa ulamaan nang kada lagi ambil kitab ini kada lagi terdengar Tuhfah, Nihayah, ada dah Mughni Muhtad, Al-Minhaj dan lain sebagainya, Fathul Wahhab dan lain sebagainya. Ada lagi. Kenapa? Inya merasa kawa langsung memaham Quran dan hadis. Ini kemudian ngomong dan ngomong. Akhirnya takutnya merubah hukum. Lebih-lebih nang dibicarakan ilmu tauhid. Pada akhirnya sasat dan menyesatkan. Nah, oleh karena itu betapa besar perjuangan ulama yang memperjuangkan agama berdasarkan kebenaran. Kitabu sunnatin ijma'un wa qiyas arba'atun adillatun bilal tibas. Kitab sunnah, ijma'nya ulama dan kias, inilah dalil lengkap. Ini dalil yang harus lengkap kayak itu. Maka mulai bawahlah berjalannya dalil. Jadi mudah-mudahan terus menerus ulama itu ada. Ulama yang ahlu sunnah wal jamaah. Ya, mencetak orang sugih gampang, mencetak pejabat gampang, mencetak ulama, nah ini. Nah, kita nang sudah dapat ilmu, tinggal beribadat aja lagi.
Kadusah bola fatwa hanyar, fatwa modern, fatwa nang bahari-bahari juga. Kalau pengubah Habib Bubakar Gresik, kenapa jadi orang hebat dan mulia? Karena nuruti orang bahari. Kada bola anu jalan hanyar kada. Habib luar Batang, Habib-Habib yang lain, pasti mereka menuruti orang bahari nang sudah bujur. Nah, menuruti orang bahari ini lalu dapat bujur, lalu bakaramat hidup. Ini malah lain dari orang bahari, malah lain. Wal imanu bima warada bihil Qur'an, dan bila ada fatwa yang didapat di dalam Al-Quran, kadusah banyak takon. Wal imanu langsung inggih pun. Kadusah dulu nang bertakon kenapa, ada apa, kenapa, ada apa, timbul karena bingung. Walau di luar akal, walau di luar akal, ujar Quran gawi, ujar Quran jangan. Bisa ditafsirkan oleh Nabi, ditafsirkan oleh ulama. Siap laksanakan, habis wa taslimu bima jaa bihi ar-rusulu min ghairi bahsin wa su'alihim an ghairi ma yata'allaqu bil wa su'aluhum an ghairi ma yata'allaqu bil ibadati su'u adabin minhum. Dan taslim itu menerima dengan apa yang didatangkan oleh Rasul tanpa ada membahas sedikit juga pun, biar kada masuk akal. Nah ini kita ini ya kadang-kadang utak kita ini pakai utak. Nah ini ngalihnya utak pakai utak. Jaka utak pakai ilmu ranai, ini utak pakai utak. Bemalam pun siapa Habib Besirih orang pengantin belang anak ambil berkat berdapat lawan sidin malam nih bersalaman minta doa anak bulikan bepadah. Bemalam pun jakanya diasih selesai. Min ghairi bahsin, jangan dibahas-bahas. Kenapa, ada apa, kedusah? Sudah jaka bemalam aja sudah. Tang dikarasinya, iya tadi utak dengan utak deh. Mbah bujur juga pang. Bemalam udah Habib kerhoba apa? Ini pakai utak ngelah, bujur juga. Baik bulik ke rumah, kau mandi wajib. Kan itu bahasanya sederhana benar. Ini nang diangkat ke permukaan pandiran sidin. Bemalam pun kada dimengerti. Habib Nuh Singapura, kurang anak belayar, belang pada sidin dulu detik-detik anak belayar, makani sidin, minumi sidin, cuma mau makan sidin, makan. Bib, saya mau berangkat Bib, makan, makan minum, tuntung, bepender, beli kapal sudah berangkat. Kada sangkal juga ya sudah, kada apa-apa juga. Sekalinya kada lawas datang berita kapal nang berangkat tenggelam di tengah laut. Nih, beristilah mahalangi. Beristilah mahalangi. Makan sudah. Berangkat makan. Kita kada ngerti itu. Nah, Allah lebih dari itu. Al-iman wa taslim. Dan setelah diperiksa isinya larangan dan perintah, dasar cucuk juga lawan akal, lawan penelitian. Kada sampai benar ya akal kita bahari di zaman teknologi belum canggih.
Imbah diitihi sekalinya bujur. Jangan berzina ya Tuhan, sekalinya dasar membawa penyakit. Jar habar tah, jangan makan babi karena di situ ada kenapa? Nah, diteliti bujur. Jangan makan ular, kalau ikam nang dimakannya bujur. Allah, Tuhan nang maulah, Tuhan nang bola aturan. Walau kadada bahari itu alat canggih, ini orang-orang zaman bahari dengan mudah berkata amantu billah. Saya terima apa yang disuruh oleh Allah. Mun wayahini sawat kada beiman lawan Allah, kada beiman lawan Al-Qur'an, asa kada medai. Canggihnya teknologi tuh hendak mentes, bujur kada penderan Quran tuh nyaman. Zaman ini mentesnya. Zaman bahari mana ada tes-tesan. Kada ada tes-tesan. Berjalan mulai Makkah ke Madinah, pakai batis, batu dibantu oleh unta. Nah, mun hendak talaju pakai kuda. Ini Rasulullah Isra Mi'raj. Harusnya lawas, ini sekejap. Ngalih beiman zaman bahari. Ngalih, kadada akal, kadada utaknya. Tapi ada nang beiman harapan Allah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq, sahabat-sahabat Nabi yang lain. Berarti kan utak mereka itu sudah harap pada komputer apa? Komputer. Nah, kalau bisa nyambat. Harap pada komputer. Kenapa? Kau beiman. Bahkan Sayyidina Ali itu bilanya kasapnya Jibril datang. Assalamualaikum, salam. Undang betakon, bujurkah nyawa ini pintunya ilmu Rasulullah? Ujar Nabi ke itu isiden. Karena Nabi suah berucap, Nabi gudangnya, unda pintunya. Oh, kalau ke itu dia laki-laki nang datang tadi unda betakon, wayah ini nah di mana Jibril? Jangan ngisidin ke atas, kadada, ke bawah kadada, ke kanan ke nyawa orangnya ngisidin. Artinya tembus ke aras. Ayo, alat apa nang kau melihat ke aras? Ini memori di dalam kepala kita ini mencucuk anunya harap pada komputer. Harap pada komputer. Telinga ini mencucuk harap pada komputer. Muntung ini mencucuk, ini banyak kada cucuknya. Berdusta menyumpahi orang, nyambat di orang, iya heng. Sayyidina Umar asik bener. Ya Sariyah al-Jabal. Muntung sidin kau memendari tentara nang dikirim sidin nang hatam perang. Dan tentaranya itu mendengar suara Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Muntung orang kada konslet. Muntung kita ini banyak konsletnya sudah lo camoh. Telinga orang kada konslet. Yarhamukallah Jesiden. Siapa Wahin Amirul Mukminin? Turang di sana Jesiden. Wahin ini baca alhamdulillah. Telinga nang kada konslet. Napa amalan supaya kada konslet meh? Nang sunat digawe. Kita ini nang wajib penjata tinggal. Nang kuntu sam'ahu, kuntu basarahu, nang sunat digawe. Kita subuh Melayu jam 7 bimbelon bini beduha. Kenapa bini beduha? Seorang hanya bersubuh. Digerak bini muncul di apa? Atau dua laki bini juga sama jam 11 bersubuh. Jadi wudu subuh sampai ke juhur kada sing batalan.
wa su'aluhum an ghairi ma yata'allaqu bil ibadati su'u adabin minhum. Bermula manakuni ulama dengan pertanyaan nang kededek hubungannya lawan agama, ya ilmu ya ibadat, su'u adabin minhum. Itu kada bagus adabnya. Zaman bahari tuan guru ditakuni nomor buntut, lain jalurnya. Mana sih din tahu dibuntut? Saking itulah zaman tuan guru didatanginya, ulun betakun guru lah, anu nomor buntut malam ini keluar berapa Pak? Sangit sih, cucuk kayak sangit, kurang kada bagus betakun buntut. Apa itu guru ajar apa yo amalan nang bagus lawan ulun amun pian menyangit ulun menakuni buntut. Sholawat ujar siden. Berapa kali guru sehari? 100 di siden. Buliknya. Bulik tembakakannya 100. Inya apa sambatan guru? Ada bubungulan lah. Kada ada hubungan guru tuh lawan buntut tadi, dihubung-hubungakannya. Kada beradab, iyalah. Nah, kada beradab. Karena itu kayak di masjid, urusannya beribadat, lawan berilmu. Kada ada berjualan di masjid situ. Bila di masjid tuh berjualan, kada berberkat kan bisa. Masjid itu segan beribadat. Bahkan bila berurusan keduniaan wara, nah di masjid maka Tuhan gugurakan amal ibadahnya, yakni pahalanya. Apa jua bedum di masjid. Masjid itu beribadat untuk ilmu itu aja. Ibadat untuk ilmu. Oh kan nanggawian bagus-bagus saja tuh di masjid tuh. Pacaran dalam masjid kan di apa? Sunyi. Iga lawang masjid adab. Bawa pacar. Beciuman. Gonol dosanya tak rumah Tuhan. Dilicakinya lawan ciuman. Jaka kawin. Ikam berpacaran beciciuman becijapayan jaka kawin. Asli nyamannya. Bujurat tak. Kada ada jujurannya lagi guru akhirnya biarpun anu sedikit jujurannya kada apa-apa jua nang penting ulun tarimanya nitu nang ya. Batu pangguru jar. Nah imbah itu serahnya wae. Nak berciuman kalau gana bula anak kalau ge halal. Ning ini belum ada SIM. Surat izin menjapai. Anak berjapai. Iya kan? Pernikahan dini kada boleh dina ban mun nikah. Dini kada boleh dina apa? Terus perjinahan dini dibolehkan. Duduk lakian lawan binian betatai, bejajapayan di sekolahan. Apa itu? Urang mun pernikahan dini dilarang, nang maulah nikah dini itu na dilarang gua. Jangan sungsung-akan berdapat lakian binian. Ini disungsung-akan berdapat lakian binian. Gotala. Gotalat. Maulah
Maka kakanakan SDW inilah di HP-nya tuh film laki bini minta downloadakan lawan tukang HP. Ayo malam no melihatnya. SD tahu sudah zikir anu nafas. Ayo kawannya duduk di sekolahan bibinian. Ayo nang bebiniannya ini pulang tahu pulang dizikir nafas. Enak zikir nafas nang buan Allah enak. Akhirnya SMP kada ada nang bujangnya lagi. Nah, bejinah dini. Dipikirakan buanan jinah dini ini nah. Songsongi aja kawin bujuran tak. Ikamunya sudah umur 80 hanyar kawin. Lambat dua naiknya. Tuha sudah. Amun songsong ini kan kawin no lagi hapuk-hapukannya lah bebla. Umur 7 tahun tuh nikah sudah. Iya kalau nah. Lawan ulang penyakit nang menet tetahan kok kadeda. Menet tetahan. Nya bila menet tetahan penyakit. Nah lalu ada wadah nang cegar menabung meh. Babini sungsungnya. Mun sudah tua umur. Lihat orang nikah tua atau mana? Nang sekong begawi pulang mana? Nang laki begawi, nang bini begawi mana ada? Bekasih sayangan ada. Malam berdapat sekong uyuh. Molah anak yang bebayanya aja. Mas tutut dah. Awan awak rengkot juga sudah. Tuh. Sudah dia anum kawin. Terasai nyamannya betutuy. Ini sudah umur 70 nyar kawin apa nang ditutuy. Hidup akan aja pakai apa dipanasi dulu. Agama tuh bujur sudah. Ya Allah, man istata'a minkumul ba'ah. Nah, ya ayyuhas syabab, wahai orang nang anum-anuman. Adalah Nabi menyuruh wahai orang tutuhaan. Bedah, anum-anuman. Sabun itu bahasa Arab. Sabun itu apa? Sabun. Umur berapa? Sabun lo sabab. Umur berapa? Sabab lo. Bahasa Arab. Man istata'a minkumul ba'ah, barang siapa kawa ba'ah kawinnya falyatazawwaj. Yalah, lakasi nikah jangan berlambat. Bilanya kita bertakun kepada ulama masalah yang bukan ilmu dan ibadah, itu jahat adab. Yastahiqquna bihil maqta minallahi azza wa jalla. Berhak mereka itu dengan jahat adab tadi marah daripada Allah. Wa yata'arraduna li khataril kufri, dan menyurung diri mereka kepada kemungkinan bahaya kafir. Mahwal munnya guru menerangkan mahwal kada bakafiran lah. Nang disampaikan sidin bujur ikam mahwal pas bakafiran.
wa huwa kasu'ali sasatid jawab an asrarul muluk wa huwa mujibun lil uqubah, seperti orang yang menggaduh binatang di kerajaan nang mengurus binatang, kuda itu kan anunya apa tunggangannya raja-raja ya Pak, kuda unta inya mengurus, lalu dia bertanya-tanya tentang masalah rahasia nang di kerajaan, wa huwa mujibun lil uqubah, itu sama ada beradab dan melazimkan dapat siksaan dan hukuman. Ya kita ini ada yang boleh tahu, silahkan bertanya. Ada yang ada papak ada tahu, baik jangan bertakun. Ada yang ada harus tahu sama sekali, jangan bertakun-takun. Pikirakan dulu bila nak bertakun tu undani bolehkah tahu, harus sejak tahu atau kada bolehkah tahu. Bujur kajar nda betakun nak guru tuh kawin pulang. Misalnya lah bujur kajar guru nih sidin nih kawin pulang kita bependeran. Sebenarnya pertanyaan itu haruskah kita tahu sidin nih kawin kada? Kada harus tahu urusan sidin. Sesuatu nang kada harus tahu, kita hendak tahu, tungarannya menggaduhi hal ehwal orang. Kalau apa juga ada tahu, kada termasuk rukun iman juga. Nya ada nang boleh aja tahu, ayo ha, betakun-takun. Mun ha, kada harus tahu, kada apa-apa, kada betakun. Atau kada boleh tahu, jangan betakun-takun. Orang nak menggaduh kuda bertakun-takun rahasia kerajaan bapak. Iyalah. Kadang-kadang kita nih ketujuannya melewati batas. Ya Allah. Nang kada harus tahu, hendak tahu juga. Kenapa yuk guru tuh kayak itu? Kenapa yuk guru kayak itu? Akan apa gerak? Nyawa kada harus tahu, nah jangan nyawa harus tahu, berhak nyawa bertanya. Apalagi nyawa kada boleh tahu, betakun juga tungarannya menggaduhi hal ehwal orang. Jujur kan? Nah tuh nang nyaman memaham aja tuh, nang ngaran menggaduhi hal ehwal orang kayak apa caranya? Nang kada harus tahu, hendak tahu, nang kada boleh tahu, hendak tahu. Dan punya kada papa kita kada tahu, kada papa kita kada tahu, jangan bertakun juga apa juga mengalihi anu menyakiti kepala. Kada papa juga ta. Ya Allah, nah. Tapi ngalihain nang dasar muntung bore ketujuh menggaduhi hal ehwal orang bah. Dasar muntung ini kada betata. Pokoknya itu tadi Pak, inya bila menggaduhi hal ehwal orang, inya nang berdosa, itu aja, inya nang berdosa. Apa juga nya ada dua pulang kisah nih nang perlu tahu orang ada, nang kada harus tahu ada dua kisah betul itu ranjang deh. Kada harus tahu orang, kalau kita kisah-kisahakan lah itu ngarannya kita boleh. Nang kada harus tahu orang di kisah-kisahakan. Nah, nang kada harus tahu jangan bertakun-takun. Tapi itulah mulai zaman bahari, mulai zaman manusia awal ada itu ya sampai weh ini nah itu Bang. Nang hiri, nang dengki, nang ya macam-macam ya. Nah jadi mintu aja beribadat laksanakan bilanya awak gawe kalau ada kenapa yu juhur tu ampat, kenapa asar tu ampat, betetapun itu sembahyang ada ya kada apa-apa juga kada tahu, yang penting sembahyang 4 rakaat juhur 4 rakaat asar mun tahu kada alhamdulillah, kada tahu Bang kada merusak juga sembahyang. Iyalah
Wa kullu man sa'ala an ilmin ghamidin wa lam yablugh fahmuhu tilka darajata fa huwa mazmumun. Barang siapa bertakun dari satu ilmu yang halus dan akalnya belum bisa sampai memaham kepahaman itu, fa huwa mazmumun, maka pertanyaannya itu kada boleh. Nya ada nang kada harus tahu, ada nang kada boleh tahu. Nah, ini belum harus tahu dah bila suruh orang gawija dulu. Kena aja dulu keterangannya, nang nyata dulu nang menyuruh ini bujur aja. Allah dan Rasul. Nah, minta ampun, minta redha ke situ dulu. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri ba'da man الله لا إله إلا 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 الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله وبحمده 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 يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد رب العالمين. اللهم صل على روح سيدنا محمد بالأرواح وعلى جسد بالأجساد وعلى قبر بالقبور وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم أوصل وتقبل واجعل وهدي الصواب وما قرن من القرآن العظيم وما عملنا وفعلنا خير في هذا المجلس مبارك هدية واصلة وبركة شاملة والصدقة وتقبل نقدم ذلك ونوديه إلى حضرة نبينا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وما عملنا وعلى خير وسائر الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى أجمعين وعلى آل كل وصحابه والقرابة والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. جميع الأولياء والشهداء والصالحين ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا من جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمسلمين وصعب ذلك منا إليهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض ولا تجعل قبور مغفرة وتنيرا واغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم واجعل الجنة مسواهم ومأواهم. اللهم اجعل له بدعا له من النار وفكاكا له من النار وستر له من النار وعتقا له من النار وحجابا له من النار والنجاة له من النار. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحمهم رحمة عامة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.